Hedefin Yılmaz Bey mi olacak? Yılmaz Bey'e nişan alıp Umur Bey'i vurmak. Toy'a nasıl gireceksin? Yılanın giremeyeceği delik mi var? O halde sana yılan gibi sürüneceğin yolu göstereyim. Söğüt'e geldiğimizden beri her yere tüneller kazdık. Şimdi buradasınız. Bunlar kiliseye ve hana giden tüneller. Bu tüneli izlediğinde bu seni doğruca hanın mutfağına çıkaracak. Hiç kimsenin ruhu bile duymadı. O anca sizin gibi yılanların aklına gelirdi. Söğüt'te kuş dahi uçmayacak. Hainliğe fırsat vermeyeceğiz. Balam. Yarın senin de gelmeni isterim. Hatunlara göz kulak olursun. Merak etme Esin Bey'im. Kim gelirse gelsin benim mesuliyetimde olan yerde saldıramaz. Bundan kuşkum yoktur balam. Sana verdiğim hiçbir işte gözüm arkada kalmamıştır. Ya Umur Bey? Umur Bey de davetlimdir. O da gelecek. Mahhun Hatun'u yeniden göreceğiz o vakit. Umur Bey'in oğlu yoktur. Kızı gelecek elbette. Oğlu olaydı. Mahhun Hatun ben bey kızıyım diye çalım satar mıydı? Eğer ki o bey kızıysa sen de Şeyh Edebalı'nın kızısın. Bunun ne olduğunu anladığında o da sana tepeden bakmayı bırakacaktır. Yerli kayaların yıkılmasın, gölgelice büyük ağacın. Peygamber Efendimiz kıyamet gününde kendi adlarımız ve babalarımızın adlarıyla çağrılacağımızı, bu sebeple evlatlarımıza güzel adlar vermemizi buyurmuştur. Senin adın Ertuğrul olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alesselah, hayya alesselah, hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel selah, hayya alel selah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmeti selah, kad kâmeti selah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Senin adın Ertuğrul. Senin adın Ertuğrul. Senin adın Ertuğrul. Savcım, eğer müsaade edersen tez vakitte Şeyh Edebalı'yı ziyaret etmek isterim. Hayır olsun hatun. Bay hocamın cenazesinde şeyhin ağzından işittim. Kur'an'da Allah yolunda öldürülenlere sakın ölüler demeyin. Çünkü onlar diridir. Fakat siz farkında değilsinizdir diye buyurulmuş. Böyle buyurmuştur kitabımızda Rabbimiz. Gayrı ben de farkında olmak, Müslüman olmak isterim. Oya hiç kimse pusatlarıyla alınmayacak. Beyler de dahil mi beyim? Beyler de dahil. Buyruk senindir beyim. İşte Osman'ın hediyesi.